Қайрат Нұртастың анасы Гүлдер Айдарбековаға не болмақ сәлеметсіз бе құрметті көрермен, сіз білген және де сіз күткен арна қайта оралды, біз сізге ең жақсысын ұсынамыз, жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз, лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін ал ендеше бастадым. Фейк өсекші хайп. Қайрат Нұртастың анасы баласына қатысты видеоға пікір білдірді. Видеода жастар Қайрат Нұртаспенен өзге де әншілерге салыстыру жасайды. Әнші Қайрат Нұртастың анасы продюсер Гүлдер Айдарбекова Инстаграм парақшасы әлеуметтік желіде баласына қатысты тараған видеоға пікір білдірді деп хабарлайды Азаттық рухы. Видеода жастардың Қайрат Нұртас пен Скриптоник, Сау Мо секілді танымал әншілерді салыстырып таңдау жасайды. Жастардың талғамы жайлы екен, көзім шалып қалды. Қаяна болса да баласы жайлы жылы сөздер естігенде жек көрмес. Фейк өсекші. Жұлдыздарды пайдаланып, хайп жасап, оқырман көбейту әрекетіменен өз адамдарына ақша төлеп, пиар етіп, өтірік тақырып ойластырып, айтпағанда айтты етіп, елді шулатып, жерден алып жерге тығып, отыратындардан шаршап жүргенде, мына жастардың жылы сөздері үшін жақсы көріп отырмын деп жазды Гүлдер Айдарбекова. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де видеоролик қажетті жерлерге жету үшін видеоролик астындағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Сау саламатта болыңыз.